Comme parachuté du ciel, il se propage à tire-d'aile. Et, en bonne plante épiphyte, sur d'autres essences, s'abrite. Il prend dès lors bien de la graine pour jeter comme des filins mille racines aériennes qui s'étirent et pendent sans fin. Comme ces dieux tombés du ciel, le banyan nous est éternel. Et souvent lieu de sanctuaire, c'est Vishnu qu'en lui on vénère. Ses racines touchent à peine terre, qu'elles s'enfoncent dans les profondeurs, pour renaître vers la lumière en des fûts tout pleins de vigueur. Et elles étouffent, ingrats assassins, leurs hôtes qui dans leurs bras meurent. Et lancent de nouveaux grappins, agrandissant leur demeure. Comme ces dieux tombés du ciel, le banyan nous est éternel. Et souvent lieu de sanctuaire, c'est Oro qu'en lui on vénère. Il grandit bien majestueux, et grossit encore bien mieux, pour qu'avec plus de 300 pieds, il soit à lui seul une armée. Traversant les âges, patriarche, avec ses 1000 cannes, il marche. Pour qu'à son ombre, Bouddha même, ait trouvé le savoir suprême. Comme ces dieux tombés du ciel, le banyan nous est éternel. Et souvent lieu de sanctuaire, c'est Bouddha qu'en lui on vénère. Aux autels qui sont à ses pieds, 1000 offrandes sont présentées. Et s'adressant aux bons esprits dans le recueillement, on prie. Ne croyez pas qu'elle soit sacrée, juste dans les pays d'Asie. Et pour vous en convaincre, allez faire un tour chez les Maoris. Comme ces dieux tombés du ciel, le banyan nous est éternel. Et souvent lieu de sanctuaire, c'est Maui qu'en lui on vénère.